Hello, aku teh bufurok. Saya lap ketika ini yang no kaisa, no kan sistem. Ini ke diko. Motam penting na. Ekdom all rounder চলি tongmani mobile samung hindi, ayang uyang thana hindi. Joto jaga si চলি tongmani. Ingka omo hai. Ngjang na jina sidi. Din thaka pau si thaka pawoi. Sebelah kebeka ses. Mate culang sino. Ingke mona ang sekarang ekbar mono omah ke sep kalang kaman euy. Ingkai tabuk te ekbar sep kalang ka apro istari kun rokom soli toni mani. Tak te ekbar sep kalang ka chora choli no khonai ne gena istari ri oi tini. Ke nai tong dina ro. Sekari. Omo bai baksa te saita moi baksa te saita sakha te saita ri sakha. Kam choli ketal kaisa kupur mo kalar hai kupur kaisa sakha mos hut sakha sus yathek bai ngos kamis sakha kai tek su kaisa sakha asa ke tanglang hai yat bos kodang yat no horo dei tabuk seng istari dina hinai tung sasana kusiru samu khai bro pang kanrong situ ke nai tung ni subscribe ke khai digera ko mo hingkai na rong nuk nai ko mo onek kesam khau jago ang kaisa sui pheton mani kak thaka o iko tong ho mo puila o jaga iko ro sui jak kham buji kala khana ro mo ina ulta si nuk na ro ulta si kawa jaga karo sui set heton ma karon kang jate pog yang na bagi sui heton mo Japuro ang kelas 11 ni 12 kapurwo afro puila sekolah stapen mano sing besok kamu 6000 das 7000 das mano as homoyo paimani ingka 2013 soto o duita year ni bisingono samobona sodoro gongana 2017 rong ngane ko fine usa company lei kaham Apro mo ang 1500 dang kamu 1200 dang kamu pok thaka bini price ke tago tong koi ko mo bai tagis te diwe ang mo sulo thik kamna na gina nai tong la ro hingga kini ang no khana istari tomani ang tini mono istari diwe ako oi mobile no mai kanai te mai go suri nai nai ai kisati khatani mai tongmani abo gundak te mai room kisaman nai te gundak bu kisaman nai ai bagai purang nei moto mano ang tini mo sut kana yo supi nai nai sut kana yo supi nai nai kenaro nai to me saya kari ani video no ei subscribe khai konga khai re badi nukhna rok rinai kha te busuk jaga tuimalia paithamai ka musuk sawoi istri ri phano miliri malia ri isi patlai thango haipano bini da komodia noro mahike musuk ri da sajak kha kicha comment khai sabai di ani jibono lang malai sukka te malai na moto nukjakliya sabi beranto khaijangmo kam khaima sut porjonto musuk bai sajak taka kam khaina sut krikha ses ge tabuk ang kun rokom kam robo dana sukdro mungsiwano tini khe mono kanino maire kananta
yang finally faja milo tini mai suri na bagai nyarong nukana mai bosta thaisa ingya purang ni jaga mokai mil ni dani pala mokai mil ikan mai bosta cikon sa nyarong nukana kai mil malik mai chabai ma logi logi kichal leng jagai wati phanya nai toka rokoi tongo kicharias kai sugna po gang nasim tongkhai yang rokoi tongo bising bo kai bono nasingei ang kicha rokoi ma tong rakha bobo mai chabai ma logi logi bisma sajak tongo kai ba ang serapsa nasingei tongkha asugei wati phati phati binoro gundak bosta thaisa tongo je paina musungai contact asungma sikon sa norok kebo musuk bai ri chajagui thamsi kajak tongnai ang hai borok tongkha hingkai comment kai sabai di tei tini ni bagai asungno hambai.